Kiama gĩa Kenya Union Party kiria gitongoragio ni uria urari governor wa West Pokot John Lonyangapuo nikiyukite itigiri cia ubunge kaunti-ini iyo na kuhoreria mururumo wa kiama kia UDA kaunti-ini ya West Pokot. Gicigo-ini kia ubunge kia Pokot ya muhuro kuria aikia kura 58 marari na giathi gia gucagura mubunge mweru David Kosing uria wathamire kuma kiama-ini kia Jubilee ni athuritwo ringi thutha wa kwigwatira kura 28 na 225. Simon Kaleke mwa kiama kia UDA arikitie ari wa keri na kura 15 na 298 nake James Lopoyetum uria arugamite ari muteti kiumbe ararikirie ari namba 3 na kwa gicigo-ini kia ubunge gia Kacheliba gumo ya kiama gia KUP noino thutha wa Titus Lote kuhota mubunge wa ihinda riri Mark Lomunokol thutha wa kwigwatira kura 277. Lomunokol uria arugamite na kiama kia UDA araikeirio kura 17 na 963. Muhuraniri na tigiti wa kiama gia KANU ararikirie ari namba 3. Gicigo-ini kia ubunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru kiraguciriirie ahuraniri 3. Paul Chebor wa kiama kia UDA anireirwo ariwe muhotani thutha wa kwimathira kura 27 na 21 na kuhota mubunge wa ihinda riri Raymond Moi uria uregwateire kura 14 na 715 ari na tigiti wa kiama gia KANU. Raymond atungatite gwa kahinda ka miaka 10 na riu family yawe tigitwe itare na muteti ona umwe giturwa-ini gia guthurwo. Na kwa gicigo-ini kia ubunge gia Kitui Rural mubunge wa ihinda riri David Mboni Mwalika ni acoketio na kiama kia Wiper thutha wa kwimathira kura 19 na 745. Charles Nyamai wa kiama kia UDA arikitie ari wa keri na kura 10,178. Ithurano-ini cia urugamiriri wa ward Frederick Mufisho wa kiama kia UDA ni acaguritwo ta MCA mweru wa ward ya Nyaki West kaunti-ini ya Meru. Mufisho acaguritwo na kura 2,26 na kuota Lewis Kithenji wa kiama kia DEP kiria gitongoragio ni Kiraitu Murungi. Wardine ya kwa Jega gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi ya muhuro kaunti-ini ya Nairobi Francis Kirago Kimodo ahotete ahuraniri 16 ari na tigiti wa mundu kiumbe. Kirago ahotanite na kura 298 arumirirwo ni Francisca Kwamboka wa kiama kia UDA na kura 1,344. Giribotera Inooro TV jitagwo Mwangi wa Maina.